Waniliowe pączki w 5 minut. Szybkie, proste, ale przede wszystkim przepyszne pączki, które robię dla naszej klasy z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Najlepsze są od razu po usmażeniu. Moi chłopcy je wręcz uwielbiają. Postanowiłam, że pokażę Tobie ten przepis, a może też go wykorzystasz, bo naprawdę warto. Tym bardziej, że wykonanie ich jest po prostu banalnie proste. Cukier, puder, dżem, lukier, podaj je z czym tylko lubisz i zajadaj. Czy muszą być idealnie okrągłe? W mojej ocenie absolutnie nie. Ale jeżeli Ty jesteś perfekcjonistką, zrób idealnie okrągłe. Mi nic do tego. Ja lubię pyszne, nie idealnie okrągłe, kładzione łyżką, za to chrupiące z wierzchu i mięciutkie w środku.